parte Banku BNCTL deklara, informasaun ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba Prezidente BNCTL uza osan Estadu ba pasiar iha rai-li'ur ne'e la loos no falsa. Prezidente Konsellu Administrasaun BNCTL, Lúcia da Cruz Flor, hato'o informasaun klarifikasaun ne'e iha serimónia lansamentu website foun, sábadu loron 8 fulan Fevereiru ne'e, iha Timor Plaza, Dili. Tuir Lúcia, loloos halo konfirmasaun ho parte BNCTL kona-ba asuntu ne'e molok fó sai iha média. No nia konsidera informasaun ne'ebé virál iha média sosiál ne'e desfama BNCTL nia naran, tanba informasaun ne'e falsa. Ita hotu-hotu ne'ebé mak Komisaun Ezekutiva CEO sira foti desizaun, mai Konsellu Administrasaun konkorda. Banku nian foti desizaun, hotu-hotu tenke tuir regras. Prosedimentu internu banku nian tenke kumpre. I sira mak publika iha média sosiál, triste tebes tanba nu'udar instituisaun Estadu nian, sira mak publika sein konfirmasaun faktus. I depois se ita haree ba verasidade, kredibilidade pájina, ema, pájina Facebook, konteúdu hotu-hotu iha asesu. Ha'u la presiza klarifika no detalle liután konteúdu pájina, pájina anónima. Ita seidauk iha lei ne'ebé mak implementa kona-ba difamasaun, ne'e krime. Akuzasaun de desvio de fundos, de má jestaun, ne'e krime de Kódigu Penál. Entaun, i wainhira iha publikasaun hanesan ne'e, tuir loos parte kompetente ne'e regulár, iha dalan formál. Mai atu ba banku, sé mak jere banku, Konsellu Administrasaun tenke presta konta, tenke ser. Ida-ne'e mak di'ak. Tanba banku, hotu-hotu tenke la'o ho prosedimentu ne'ebé eziste, ho regulamentu Banku Sentrál, estatutu, lei sosiedades komersiais, lei hotu-hotu, lei ne'ebé mak regula sosiedades anónimas, ita tenke la'o. Konstituisaun RDTL, mas ita tenke banku la'o. I se wainhira parte sé de'it mak deskonfia, haree dehan la halo jestaun loos, tenke ba banku, tuir dalan ne'ebé mak formál, atu sira-nia preokupasaun, hodi foti evidénsia no faktus, hodi bele halo diskusaun, investigasaun formál. Mas, hanesan ohin hateten katak, ami agradese wainhira kliente hotu reklama. Tanba ami fiar katak só wainhira kliente reklama mak ita bele hadi'a. Ita bele hatene saida mak hadi'a kan. Se kliente, se funsionáriu halo, se instituisaun nia prosedimentu atu serví kliente seidauk loos, seidauk di'ak, seidauk efetivu. Ida-ne'e mak presiza kliente reklama. I ami hakarak dala ida, kliente tenke reklama. Para banku la'o loos, para banku hodi hadi'a. Ida-ne'e banku nia funsaun. Ainda mais kuandu banku ne'e banku Estadu nian. Estadu nian. Responsabilidade atas de atas, ne'e? I wainhira ita jere fundu públiku, labele haree ba jabatan, haree ba responsabilidade nunka. Tanba ita jere kliente nia osan, osan Estadu. I ami nafatin disponivel atu parte kompetente sira, se tanba iha Tribunál de Kontas, iha Banku Sentrál, parte kompetente bele hato'o auditoria mai. Nafatin, ami buat hotu tenke kumpre ho saida mak ita-nia regulamentu legál ne'ebé mak iha, formalidade ami kumpre nafatin, klaru, ami halo, ami foti ami-nia dalan formál, hodi haree took se iha evidénsia, buat sira-ne'e. I triste, mas wainhira sai notisiáriu, tanba sai notisiáriu sein konfirmasaun faktus, mas viola mós lei ne'ebé regula imprensa. Lójiku, kestaun de étika, konfirmasaun faktus, bazeia, tenke konfirma parte do ano. Mas buat hotu la'o tuir nia dalan, formalidade tenke la'o. Ami nafatin halo ami-nia knaar. I ami espera katak, enkuantu ami ne'e, ami bele serví ami-nia kliente hotu-hotu, ami bele hadi'a, no bele responde ba ami-nia kliente hotu, atu individuál, atu koletivu, atu, ami espera, i ami hakarak, ami kontribui ba, la'ós de'it ba nasaun, atu kontribui injeta kapitál ba ekonomia nasaun nian, mas ba povu rasik. No parte BNCTL hato'o ona keixa ba parte relevante kona-ba asuntu ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.